alam abang lason lo, asar bura abang ke auto si choi choi jal he gaonbura amonit ke. Tame hala Phairing bojar pu, hala Mongolbar bojar hadi. Dak Dimapur arlo si do. Han chothondun amatsi laso passenger si adap pen dunbom pu jal he. Karjulong ke amatsi lapu riri lo anke nithom phli, pini an ke ni phli lo. Ansi pini abang ke rong kep ni amonit chelang si bang pharo phongo throk amonit kelong si pini dak ketheklong lo. Alam abang ke. Te non abang ke koson suspect abang murder ke alam ma? Murder mane lake auto kithi ponsi thengkang bop ne lasonsi war kangthit lo. Oh. Non alang methang hem pen dak an ko-an kechulo do na? Dak an abang ke ini ke kilometer 12 bak, 10 bak asong abang si dei. Kipilot abangphu amen lapen kadokave ahem asor ba osomar bang an doma? Kipilot abangphu amen ke Borsing Engleng pulo, dak Engleng arong gaonbura amat lo hedi. Ya, asopi dom bang pho do, osa bang pho lo. Ke asopo inut. Amonit ta dolo he. Nanglitum la committee pen si kiridun kechenglo la. Pine nelitum ke mane first ke Mongolbar ajo ke vangvedetlo, aso osa ahem si doibom pu amatsi riridetlo he. Anke aphi abang pupu phone chikurilo, Budbar adap an ke nangleledet amatsi. Phone chikuri lap ta nahok ave, Diphu bethe adon arap an ta ave pu jal he. Amatsi anke chikuri chikuri amat aphi ke chehang lap lo, kadokave aphan ta. Chehang lap pen ke non ke kiridun an avelo, ya ta thekthelo. Pu amatsi ridunlo, ya ke ram ajo bethe ta tedunlo, pupu komat passenger along si dun ma kopi ma pu ribom tarlibom si. Halaso passenger aphan inut inut karju si, laso passenger along lelo. Amatsi ke hala abang si main ke auto kepon abang binong lo. Amat laso amonit abang ke tovar beng beng kajui. Hala abang arloso ma pinso lo? Hala ke pinso Kachari amonit. Lasi pine bhara ipon. Bhara ipon. Thok.